guys, kali ini berjumpa lagi di Mega Pro Legend ya. Ini yang tutorial tentang poles mesin. Yang harus kalian siapkan pertama adalah perlas ukuran 150. Dikasih air terlebih dahulu. Lalu kuas ukuran 400. Atau kalian bisa buat 200 duluan lalu 300. Ini saya memakai 150 langsung 400. Kurang 800 ya, dari 400 kalian bisa ke 500 600 biar hasilnya memuaskan. Ini saya langsung ke tinggi karena biar cepat tutorial. Kalau sudah ukuran 800 tadi, langsung ke 1200, atau kalian bisa pakai yang nomor 1000 terlebih dahulu biar hasilnya memuaskan.
sudah berempat saudara, masuk ke tahap terakhir Abdul yang saya akan menggunakan untuk adalah karung semen. Langsung aja kita bersihkan. Berantakan terlebih dahulu. yang belum seharusnya seperti ini ketika sudah plus belum begitu memesan, masih ada gorisan-gorisan. Oke, terima kasih. Sekian video yang biasa saya sampaikan. Bye. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel gue ya.